Kadir ne yaparsa yapsın beni bırakmayacaksın. Bu kadar umutsuz olmayalım. Bırakmayacaksın. Hepimizle oyun oynuyorsun. Ben oyun oynamam. Oyun oynamayı sevmem. Küçükken de sevmiyordum. Zamanım yoktu. Hep çalışıyordum. Ama madem bilmek istiyorsun, söyleyeyim. Senin hayatın pamuk ipliğine bağlı. Her an o ip kopabilir. Ama kopmayabilir de. İstediklerin olduğunda bırakacaksın yani, öyle mi? Bu kadar umutlu da olmayalım. Gözümün önünde hayal kırıklığı yaşamanı içim kaldırmaz. Sen en iyisi ölüme hazırla kendini. Yaşarsan sürpriz olur. Böylesi daha iyi değil mi? Acı çekerek öleceksin biliyorsun değil mi? Çünkü senin gibilerin sonu hep aynı olur. Deliliğin altında bir zavallı var. Zavallısın. Hiçbir zaman mutlu olamayacaksın sen. Ben cezaevinden çıktığımda daha çocuktu. Eminönü'nde bir handa çalışıyorduk çocuklarla birlikte. Çalışıyorduk dediğim yani hamallık yapıyorduk. Bir patronumuz vardı. Bizi sürekli dövüyordu. Hem çalışıyoruz hem dayak yiyoruz. Bir gün beni öyle bir dövdü ki. İki kaburga kemiğim kırıldı. Ben o kırık kaburgalarla çalışıyorum, hem bir taraftan dayak yiyorum. Neyse, sonunda ilk maaşımızı aldık. Çocuklar gittiler kendilerine, elbiseler aldılar, çikolatalar aldılar, elma şekerleri aldılar. Ben ne yaptım biliyor musun? Gittim bakkaldan bir şişe tuz ruhu aldım. Bizim patron öğlenleri böyle soda bir yerde biraz kestirmeyi seviyordu. Açtım şişeyi, götürdüm tuz ruhunu başından aşağıya döktüm. Yandım anam dedim. Yandım, yandım anam, yandım anam, yandım anam. Hala kulaklarımdadır yani o herifin sesi. Sonra ben gittim yanına yaklaştım. Kokluyorum. Allah'ım bir güzel koku. Bir güzel koku ki anlatamam sana. Hanım kızım anlatamam. Ölmüştü. Ölmüştü ama ben mutluydum. İşte ben böyle mutlu oluyorum. Hasmım öldüğünde. Çocuklar çok sevinmişti.